Sa magnantsy manao amy telefôny fôny za bebe kôny amiafiny manao malaky mindekôny aza mela solo za tapakandro mba mezaza aminano mdodo arriva mody amy vadino tsy magnino amizay mbola tenkafiza nefa anao fa manambady no anao za nefa anao fa misy vary miaritry fô ntegna satria mbo mankatia tia vadiko vadin-jirany vadiko vadin-jirany antegna tiarô tsy maintsy midoko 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 mankatia antegna tsy maintsy midoko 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 vadiko tian-drako mankatia antegna kumbutia vadiko vadin-jirany vadiko vadin-jirany antegna tiarô tsy maintsy midoko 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 mankatia antegna tsy maintsy midoko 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 vadiko vadin-jirany vadiko vadin-jirany antegna tiarô tsy maintsy midoko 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 mankatia antegna tsy maintsy midoko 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 vadiko tian-drako Ner Studio.